Le cercle de feu où se suicident les scorpions anime la nature. C'est la roue de la vie qui tourne éternellement. Les hommes, ceux-là dont les désirs ont la forme des nus, la consultent pour la vie et l'immortalité. De l'une à l'autre s'élance la barque funéraire aux rameurs de mort. Avec l'âme du mort égyptien, elle porte le témoignage de l'aventure humaine sur les vagues furieuses des âges qui se hérissent ou, fossiles, se dessèchent tout au long du temps. Parfois, on exhorte le long d'une paroi le buffle puissant, où l'on supplie l'autruche emportée par le vent de s'arrêter pour cacher sa tête stupide. En fixant dans la pierre la proie qu'il convoite, l'animal qu'il veut dompter, l'homme affirme son pouvoir. Mais pour modeler la nature au gré de ses désirs, il lui faut d'abord l'exorciser. Il transpose l'univers en un monde de signes et de symboles qui établissent un lien direct entre lui et les puissances inconnues qu'il veut se concilier. Il transpose enfin sa propre image qui émerge de l'île de Pâques, rêve au Mexique de temples immenses élevés à la gloire d'un astre toujours vainqueur, s'éveille au flanc du volcan Rano Raraku, s'extrait à Sumatra de la glaise qui l'englue, les yeux encore gonflés du sommeil des gestations. En Colombie, c'est l'ancêtre. Sa fécondité a engendré la tribu. Aux îles Marquises, il est Tiki, le premier qui posséda un corps humain. Dans le crépuscule angoissant et glauque, brillent les yeux grands ouverts du hibou qui garde la forêt. À peine dressé, l'homme Aïda y plonge son image. Où est mon ancêtre? Quelle bête de la forêt dois-je vénérer? Laquelle dois-je manger pour acquérir son pouvoir? Moi, ours, j'attends ton offrande pour veiller sur toi. Donne-moi ton visage qui masquera le mien, et je te donnerai ma science. Vois venir ton aïeul. Change tes yeux de lune pour tes yeux de soleil. Mère ours, toi, l'aïeul, sors de chez toi. Dis comment tu m'as reconnu et montre les 1000 visages que j'ai pris jusqu'à ce que projeté dans la nature, j'ai pu découvrir ma compagne. Ta place est là d'où je viens, dans le totem qui raconte notre histoire. Femme, accompagne l'homme. Le cœur de la femme s'ouvre.
Il laisse s'envoler le hibou inspirateur du chaman qui intercède auprès des esprits des totems accourus à son appel. Les voici. Faites s'abattre des grands cieux les chers corbeaux délicieux, qu'apparaissent sur le totem, le corbeau qui apporta la lumière dans le monde, l'ours de la famille de Niwagawa, Ukuk, l'oiseau mythique, Nenwagawa, le sage au bâton parlant, le loup, la baleine tueuse de baleines et l'oiseau tonnerre qui provoque l'éclair en clignant des yeux et le tonnerre en battant des ailes. Animaux des plaines et des bois, dévoilez votre face d'homme qui reconnaîtra ses aïeux. Corbeaux, ouvrez votre masque afin que s'en exhale le parfum de visage humain qu'il renferme. Dans le monde entier, depuis des temps immémoriaux, tu as dissimulé tes émotions derrière un masque afin de mieux observer celles que ce masque provoque chez les autres. Ainsi, tu t'identifies avec l'ancêtre, le génie ou la divinité que ton masque représente. Ce sont les forces de ton inconscient dont tu as peuplé le monde et qui, telles un boomerang, ricochent sur toi pour ton bonheur ou ton malheur. Tu t'y prends comme dans un filet que tu as toi-même lancé. Comme un personnage vivant, tu as édifié sa demeure au masque. Duc des sociétés secrètes des Nouvelles Hébrides, esprit de la mer en Nouvelle-Guinée, le masque incarne pour toi l'être mythique que tu as imaginé. Mais c'est toi seul qui lui prête vie, voyageant avec l'esprit de la baleine blanche, qu'en Alaska tu figures portant son petit et dont d'une plume tu symbolises le jet. C'est encore toi, homme, qui derrière l'esprit de l'arc lance l'esprit de la flèche. Sur le visage du chasseur, le masque est un théâtre où se déroulent les péripéties de la capture. Il peut aussi refléter des phénomènes cosmologiques, comme chez les Indiens Hopis. Mon cimier est un double arc-en-ciel crénelé traversé d'éclairs. Je suis la fiancée Corbeau, mais elle s'ouvre de chaque côté de ma tête. Nous sommes les Kachina qu'on donne aux enfants Hopi pour qu'ils apprennent à reconnaître les esprits dont nous portons les masques. Je porte la lune à droite du visage et une étoile à gauche. La main enduite du sang de l'ennemi, le guerrier Zuni se l'imprime sur la face. Pour avoir un bel enfant, la femme Akanti fixe longuement ce visage où pour elle se reflète l'esprit qui réside dans l'ensemble des 13 aussi bien que dans un seul, selon les mythes des tribus. Avec l'image qui a surgi de la matière, comme la fleur éclot pour que tombe sa graine qui germera, croîtra, fleurira, tombera, germera, croîtra, fleurira, tombera, germera, croîtra, fleurira. Face humaine issue de la mer, illumine les 1000 myosotis surgis de la vase pour composer un visage. Face humaine, interroge-toi. Es-tu la source virile de la vie? Es-tu sa stérile métamorphose? Es-tu la fontaine des êtres?
l'homme cherche. Son intuition lui dit bien qu'il est le centre du monde, mais toute réponse aux interrogations essentielles amène une nouvelle question. À l'origine que le mythe résout, se substitue le problème de la destinée terrestre que la mort transfigure, le pourquoi de la vie et de la mort. Au commencement était l'action. Immédiate, elle couvait déjà dans l'acte mythique de l'ancêtre qui commandait à la nature et de ses traits pourfendaient les rochers. Il est son javelot qui plonge dans la mer, où il est apparu comme une plante des profondeurs que les lames de fond ont fait émerger. Fils du milieu tout-puissant, il ne peut être que cette énergie féconde symbolisée par le poisson et le reptile. Femme, je suis le roi. Homme, je suis la reine. Reine, que le prince naisse pour rassembler nos deux forces. Double comme le jour et la nuit, nous allons créer le nouveau jour qui appellera sa nuit. À son tour de ces ténèbres, le soleil bondira comme un saumon au premier signal du printemps. Esprit viril, sors de l'ombre, conduis la mort vers la vie. Voici ma force pour la vie et la mort. Où est la vie de ce monde double? Je vais contempler l'autre face du monde. Nul ne résiste à la terre et profondeur. Adieu. Que le monde d'en dessus disparaisse. Au fond du lac naît la vie dont le visage change comme une opale. Toute vie est force. L'homme veut s'en pénétrer, devenir la force même. L'œuf à l'œuf, la vie s'ouvre, hésitant de la terre à l'eau, du poisson au reptile. Du vase qui la renferme, elle s'échappe comme un éclair de terre marqué au signe des principes mâles et femelles et embrasse de son feu l'homme qui sait se la soumettre. Malgré le corbeau sacré et ses assistants de l'air qui conquièrent son aliment, elle naîtra, la parole unique qui commande à l'univers. Ôte la loque, que la pluie tombe sur la terre mexicaine, juste assez pour que croisse notre subsistance. Le serpent le veut. Vois-le surveiller le nord et le sud, le levant et le couchant entre lesquels flotte chargée de pluie la barque lunaire. L'homme rapproche les deux têtes du serpent double pour réunir la terre et le feu, l'air et l'eau. Il en protège son corps pour que la lumière s'en épande. Les dieux la lui ont remise. Leur mère, celle à la jupe de serpent, les enfanta d'un œuf de plume tombé de sa robe. Coatlicue règne sur le monde aztèque que la mort domine comme une femme à jamais fascinante. La vie, fleur que cueille la mort, est à toi, seigneur des fleurs, Xochipilli, maître de la danse et de la poésie, qui guide les premiers pas du jeune maïs. Tu nous enseignes, Ehecatl, que le monde est un jeu de pelote où nous défie le serpent à plumes, gardien de l'Occident. Je suis là pour recueillir les balles et leur restituer la force qui leur permettra de renaître au lever du jour. Lance la balle du soleil par l'anneau serpent qui se mord la queue.
Moi, Quetzalcoatl, de mon temple, je règle ce jeu solaire éternellement renouvelé, dont oiseau je symbolise le jour, et serpent représente la nuit. Là-bas, au puits des Ypthaès, je veille sur mes tigres, afin qu'ils puissent m'honorer. Je suis aussi le blanc, issu du ciel et de la terre, et ayant quitté le pays de mes créatures par l'Orient, je reviendrai par l'Orient, car je suis encore Tonatiuh, et de mon souffle que rien ne peut éteindre, j'éclaire les temples des Mayas, où je fus célébré par la procession des sacerdotes, traçant mon symbole. Les Navarros le savent bien, qui s'adressent aux divinités de la nature bienfaisante, en dessinant sur le sable en feu le chant du pollen, image de leur action éternelle. Qu'au soleil calcinant succède la pluie, qui ramène la joie verte des plantes. Que meure la princesse Bochimant, pour que d'elle naisse l'arbre qui se transformera en serpent. Les hommes auront beau grimper à son tronc, jamais ils n'atteindront la région de la pluie qui repose sur son faîte. En devenant la planète Vénus, la princesse engendrera l'averse qui provoquera sa propre résurrection et la renaissance de la végétation asphyxiée par le soleil. Que se réveille donc la terre, notre mère. On recueille la pluie dans les vases nés de sa chair, que la femme en renaisse et que la terre en vive. Peu importe d'où nous arrivons, puisque nous savons où nous allons. Nous, les ancêtres tout-puissants qui revenons hanter les hommes à jamais égarés sans notre secours. Suivez-nous. Entendez notre appel. Il est temps, homme, que tu rencontres ta compagne afin de peupler le monde des îles. Me voici. J'attends les dieux qui doivent présider à mes noces. Nous avons entendu l'appel de la conque Océane. Des 4 points de l'horizon, du haut et du bas, nous accourons sur toute l'étendue du Pacifique. Là-bas, elle attend que son visage se forme, que son destin s'accomplisse. Homme, place ta demeure sous la protection des esprits de l'air et de la mer. Concilie les forces opposées de la frégate et du requin. Le serpent qui est ton corps doit abriter l'oiseau de ton esprit. À toi de mettre fin à leur combat et de trouver tes protecteurs. Oiseau, ta place sera toujours entre les nuages et le soleil. Serpent, tu resteras sur la terre. Serpent, ne vole pas. Serpent né de la terre, pénétrez l'homme de votre force. Serpent qui m'a guidé sur la terre. Serpent, ne vole pas. Maintenant, oiseau de mon esprit, que ton aile m'enlève, que ton vol me couronne.
l'oiseau conduit l'homme près de toi. Son vol est sûr, car celui qui le mène a réuni l'eau et le feu, le ciel et la terre, le jour et la nuit, la pluie et le soleil dans l'arc-en-ciel. Vois. Mais voilà donc tous les trois réunis dans l'harmonie du monde, comme nous l'avons voulu. Désormais, la terre maori est à eux. Aux îles Caraïbes, ils vont naître à la vie indépendante. À Tlatilco, ils surgissent de leur mère la terre et se métamorphosent au lac Santani en fleurs doubles. Ils peuvent désormais se pencher sur eux-mêmes et découvrir l'amour qui les élèvera au-dessus des ancêtres mythiques qu'ils se sont inventés. Toutes leurs énergies s'élancent à la conquête de la vie frémissante, qui jaillit de toutes parts et rayonne de leur visage de jour et de leur visage de nuit. Ils savent qu'en eux réside le Dieu de la génération, que ce Dieu n'est autre qu'eux-mêmes, car la force vitale leur appartient, et tantôt s'engouffre par leurs 5 sens, et tantôt s'en élance. L'homme appelle sa compagne à la divinité. Maîtres l'un et l'autre du mouvement indéfiniment accéléré qu'ils ont déchaîné, ils se précipitent à jamais vers les mondes en devenir qui vont se révéler à leur esprit vainqueur.